Meie hakkame täna vaatama filmi ja filmi kõrvale mekime selliseid asju. Mina valisin siis karamellima. Ja minul on vaniljama. Sisalduse poolest tunduvad nad päris okei, et 100 grammis on 72 kilokalorit, 1,5 rasva, 4,6 grammi süsivesikuid. Ja 20 grammi valku kogu siis selle pakki peale. Teeme lahti, mekkime. Karamelli omal on siuke hästi intensiivne lõhn. Ma ei tea, kuidas on nii tegema. Nii tugevasti. Karamelli on intensiivne. Hästi mõnus, siuke pehme nagu ongi nagu selline tavaline puding. Vanilja on natukene kusjuures selle piimakisselli moodi. Ma ei tea, kui piimakisselli on. Lapsepõlvest tuleb meelde. Päris head, et võrreldes selliste teiste sarnaste toodetega, siis ta on nagu siuke hästi nagu, ma ei oska, kuidas seda kreemis on nagu. Hästi. Ja hästi kreemis, et ta ei ole nagu selline tugev või ma ei tea, siuke tükkis või midagi sellist, et ta on siuke hästi mõnus ja pehme. Ta ongi nagu päris siuke puding. Mm-hmm. Ja maitse on ka hästi hea, et ta ei ole nagu siuke maitsetu. Mm-hmm. Ja valgumaitse ei keegi üle kuskilt. Ja muidugi midagi oli siin veel, mida sa enne juba proovisid. Nimi on siis Freno. Et see on siis selle sama Nie brändi poolt. Tegemist on siis suhkruvaba joogiga. Mulliga. Jah, ja, et on mulliga ja sisaldab vitamiine ja antioksudente. Et 100 milliliitri kohta on kõigest 2 kilokalorit, et põhimõtteliselt võib lugeda ta ikkagi kalorivabaks joogiks, joogiks peaga. Ja praegu neid hetkel veel ei ole poodides saadaval, aga juba järgmine nädal peaks olema. Nii et kindlasti kui te näete siis selliseid pudinguid poodides, siis minge proovige järgi. Täitsa mõistlikud. Ja tegelikult on üks maitse on veel, šokolaadi maitse on ka olemas. Jah, aga šokolaadi maitset me proovime ka mingi päev ja siis võime täitsa teada anda. Et tegelikult nendel on veel sellised šokolaadi seigid ja siis seda Freno jooke oli teise maitsega ka. Pirni maitset on veel. Et antud see on mango appelsiini maitseline. Et täiesti sellise Fanta moodi minu arust. Aga ei ole suhkult. Oli selline tunne nagu ei spantata. No peaaegu. Kui ma ausalt ütlen, siis minu kui sportlase jaoks, kes peab vahel dieedil olema, siis kindlasti nad on, ma arvan, päris suureks plussiks. Et sellised joogid, kus ei ole liiksid kaloreid ja samamoodi tooted, kus on nagu korralikult valkudes. Ja no kindlasti ma arvan, et need maksavad rohkem kui mingi tavaline puding, mis sa poest ostad, aga noh, tasub mõelda, kuhu oma raha selles suhtes panna. Mm-hmm. Et kui mul näiteks kõht tühi oleks, siis ma igal juhul eelistaksin alati mingit sellist toodet, kui siis osta, ma ei tea, mingi suhkrut täis jogurt. No tegelikult see maitse ka, et esimest korda ma proovisin seda kurangi Rootsis. Oligi vist see šokolaadi oma ja ja ma mäletan. See maitse on küll päris hea. Sa kirjutasid ka, et on mingit täiega head, et proovis. Noh, veel eriti kui sa kuskil dieedi ajal sellist asja nagu sööd, siis see on ikka päris luks, ütleks. Et kindlasti kiidan heaks. Thumbs up. Olgu.